Pozdrav! U ovom videu ćemo objasniti kako pristupiti elementima jednodimenzionalnih i dvodimenzionalnih nizova. Koristit ćemo pozitivno i negativno indeksiranje. Pa krenimo. Prvo ćemo vidjeti kako pristupamo elementima jednodimenzionalnog niza. Ovako izgleda jednodimenzionalni niz. Ako se radi o pozitivnom indeksiranju, indeksiranje počinje od nule. Ako se radi o negativnom, indeksiranje počinje od -1, naravno od kraja reda prema početku. Ako želimo pristupiti elementu niza, to radimo na sljedeći način. Recimo da želimo pristupiti broju 3, pišemo ime niza i u uglate zagrade stavljamo indeks 2. Također, ako koristimo negativno indeksiranje, koristit ćemo -4. Ponovno upisujemo ime niza, -4. Sada ćemo prikazati to na primjeru. Kreiramo niz A i pomoću funkcije mp_array stvaramo niz, otvaramo obične zagrade i u uglate zagrade upisujemo brojeve od 1 do 6. Odmah ćemo upisati niz A da vidimo da smo dobili to što smo željeli. Ok. Znači želimo doći do broja 3. Upisujemo ime niza. Kako smo rekli, indeks nam je 2. Budući da se radi o indeksiranju s bazom 0, jedinica je na 0. mjestu, dvojka na 1. i trojka na 2. Vidimo po rezultatu da smo dobili željeni rezultat. Sada ćemo pojasniti kako se pristupa elementima dvodimenzionalnog niza. Da bismo pristupili elementu dvodimenzionalnog niza, moramo označiti poziciju u redu i poziciju u kolumni. Redove smo označili s x, a kolumne s y. Ponovno ćemo pristupiti broju 3. To radimo na sljedeći način. Na prvu poziciju pisat ćemo broj reda, a u drugu broj kolumne. Recimo da je ovo niz B. Znači upisujemo ime niza, na prvu poziciju broj reda, to je 1, a na drugu broj kolumne 0. Možemo objasniti i negativno indeksiranje na ovom primjeru. Recimo da želimo doći do broja 6. Ponovno upisujemo ime niza, otvaramo zagrade, pozicija reda je -1, a pozicija kolumne, kao što vidite, također -1. Sada ćemo kreirati dvodimenzionalni niz B. Opet isti princip. Upisujemo mp_array, otvaramo obične zagrade, uglate zagrade, još jedne uglate zagrade u kojima upisujemo 1 i 2. U sljedeći ćemo upisati brojeve 3 i 4, zatim 5 i 6. Možemo odmah provjeriti kako naš niz izgleda. Ako želimo doći do broja 3, upisujemo ime niza i kao što smo i rekli, u uglatu zagradu stavljamo brojeve 1 i 0. Broj 1 označava prvi red, a 0 označava nultu kolumnu u kojoj se broj 3 nalazi. Možemo objasniti kako doći do broja 6 pomoću negativnog indeksiranja. Znači upisujemo niz B i u uglate zagrade stavljamo -1 i -1. To bi bilo sve za ovaj video. Hvala što ste gledali i pozdrav!